Góða kvöldið, góðir áhorfendur Sport TV og verið velkomin hér í beina útsendingu frá Kórnum. Hér að fara að hefjast leikur FH og Stjörnunar í Bós bikarnum, fyrsta æfingamót, já, undirbúnings tímabilsins. FH-ingar Íslandsmeistarar frá því núna í október og það einn leikur búin að fara fram í, þessari keppni en það var leikur Breiðabliks og hérna Fjölnis sem endaði 2-2. Tómas Mæri heiti ég og með mér í þessari útsendingu Tryggvi Guðmundsson. Tryggvi, hvernig ertu? Ég alltaf góður, maður. Ég alltaf góður. Ég spenntur fyrir þessum leik. Þetta eru auðvitað liðin sem enduð í fyrsta og öðru seti í lok sumars, nú í haust. Og hérna, ýmsar breytingar átt sér stað eins og venja og við komum nú örugglega þá eftir. Og hérna, ég bara spenntur að sjá hvernig menn ætla að hefja undirbúningstímabilið langa. Þetta eru tveir riðlar í þessu móti. Þetta er Sound Link riðlinn og hinn er Sound Sport riðlinn svo við séum með það á hreinu en það er kannski spurning bara meðan að menn eru að tíja sig hérna til að fara að byrja þetta, gera sig klára. Þorvaldur Árnason er dómar í þessum leik og vinnir hans með honum og hérna á línunni. En ef við förum í liðið FH-inga þá var þannig að Vignir Jóhannesson er í markinu, stráku sem var að koma frá Selfossi. Síðan er það Jón Ragnar Jónsson, Bergsveinn Ólafsson, Davíð Þór Viðarsson, Böðvar Böðvarsson, Emil Pálsson, Grétar Gunnarsson, Guðmundur Karl Guðmundsson sem kom frá Fjölni núna á dögunum, Stephen Lennon, Þórarinn Ingi Valdimarsson og Kristján Flóki Finnbogason er frammi. Bekkurinn hjá FHR Kristján Þórarinsson varamarkmaður, síðan Atli Guðna, Atli Grétarsson, Hafþór Þrastarsson, Hrólfur Sveinsson, Ingvar Ásbjörn Ingvarsson og Viktor Benediktsson. Nú lið Stjörnunar í Garðabæ er þannig að Haraldur Björnsson er í markinu, nýkominn frá Lillestrøm. Síðan eru aðri leikmenn Jóhann Laxdal, Daniel Laxdal, Brynja Gauti Guðjónsson, Jósef Kristinn Jósefsson sem var að ganga í lið við Stjörnuna núna frá Grindavík. Síðan eru Axel Þór Hauksson, Eyjólfur Héðinsson, Arnar Már Björgvinsson, Kristoffer Konráðsson, Halldór Orri Björnsson og Hólbert Friðjónsson. Bekkurinn hjá Stjörnunni er til að byrja hérna eins og þið sjáið. Arnar Már, góða sendingu hérna á Jósef. Fyrir bara yfir bekkinn hjá Stjörnunni og eftir. Já, maður er eins og við komum inn á hann, maður er auðvitað spenntur að sjá alltaf nýju leikmenn liðana og sjálfsögðu bara sjá hvernig menn koma. Glæsileg sending hérna hjá Eyjólfi Héðinssyni á Jósef Kristinn, hann með sendingu hérna fyrir og þar kemur leikmaður nummer 26, Kristoffer Konráðsson með skot en Vignir ekki í vandræðum með þetta. Ég verð að viðurkenna það, ég var mjög spenntur að koma hingað og sjá Veigar Pál FH-ing mæta sínum gömlu félögum en hann er því miður meiddur og tekur ekki þátt. En hér eru samt aðrir nýir menn og það er gaman að fylgjast með þeim. Heldur betur og hérna og það vantar nú líka í bæði lið eins og gengur og gerist. Böðvar Böðvarsson, Bötti löpp eins og við þekkjum hann. Danni skallar þetta frá, þá var Eyjólfur Héðins. Jósef Kristinn, Grindvíkingurinn. Nú við sjáum hjá FH-ingum, Guðmundur Karl kom frá Fjölni á dögunum. Nýr leikmaður hérna ásamt Vigni í markinu. Já, hann er einmitt svona leikmaður sem getur eiginlega að spila alla stöður á vellinu fyrir utan kannski markið. Og hann er hérna settur á hægri kantinn til að byrja með allavega. Eins og segir leikmaður sem getur farið í alla stöður og spila það ekkit ósvipað hlutverk og Brynjar Ásgeir var hjá FH. Já, í raun og veru og Brynjar Ásgeir gengir til lýsum Grindavíkur og hérna, jú, þetta er alveg góðu punktu hjá þér. Guðmundur Karl er kannski reyndari og búin að vera svona líkil maður í liði Fjölnis. Verður nú samt að viðurkennast að hann átti ekkit sitt besta tímabil núna sumari 2016 og þetta er svona. Það verður fróðlegt að fylgjast með lífi og tilveru hans í fimmleikafélaginu. Það er svo sannlega.
Það var Haraldur Björnsson, uppalinn Valsari. Búin að vera í Skandinavi undanfarin ár, Svíþjóð og Noregi. Hann er Axel Hannes. Já, stjörnum er náttúrulega notuðu þrjá ef ekki fjóra markmenn síðasta sumar. Og þeir eru hér komin með Harald Björnsson sem á að vera þeirra sáum hér. Arna Már, sendingu fyrir, þar Jón Jónsson. Og Hára Jósef Kristín hérna í baráttunni. Guðmund Karl hefur betur og Hára Daniel Lagsdal. Það ágætis tempó í þessu tryggvi. Já, já, þetta flott, þetta góð byrjun, enda góð lið. Þá voru að Brynja Gauti með nýtt númer. Menn eru svona eitthvað ruglamann hérna með númerum. Danni kom í 30 og Brynjar í 8 og svo Hólmbert í 28. Já, ég held að menn séu ekkit alltaf upptöknir á númerunum svona í númer. Ég veit það ekki, þetta í beinni útsendingu? Það eitthvað kannski vesen á treyjum. Menn hafa kannski ekki skila treyjunum eins og oft gerist. Eða gefið þær? Eða gefið þær, þannig að það verið að býja eftir nýju sendingunni. Já, já. Böti Þórarinn Ingi. Já, talandi markvaramálin, Guðjón Orri vinnur okkar, hann farinn til Selfossar. Já. Tekur við af Vigni þarna sem í FH-markinu núna, en þá koma stjörnumenn, Hólmbert. Guðjón Orri, ég verð nú að... Guðjón Orri á nú mikið lof skilið fyrir hvernig hann kom inn í lok sumars þegar Stjarnan var í hvað, 4., 5., 7. sæti eitthvað svo leiðis og hann fór í búrið og stóð sig með sóma og þeir endi í öðru sæti. Þannig að hann á mikinn þátt í því að þeir náði silfrið. En svo auðvitað þegar stjörnumenn sækja Harald Björnsson, þá var það ákveðin skilabútið hans. Og hann í raun gerir rétt, hann fer á Selfoss og fær þar reynslu og verður þar aðalmarkmaður. Og þar er stólað á hann. Og getur sér til eiga? Stutt til eiga. Og getur séð til eiga? Já, ég veit ekki, það hægt? Já, það upp á hól bara svo. En það aukast betur þetta, það var brotið á Kristofferi Konráðssyni. Strákur sem er að semja við stjörnuna. Hann er samningslaus en samkvæmt mínum heimildum þá það bara að vera að ganga frá því. Ungu strákur sem er að koma upp úr öðrum, já. Sonur Konráðs Ólafssonar handboltakappa. Held ég. Nú kemur hann. Nei, þetta fer í Tóta. Þórarinn Inga Valdimarsson. Þetta var líka ekki nógu góð spilna. Nei, þetta var vond spilna. Hún var á leiðinni beint í fangið á markmannum. Það var að Kristoffer Konráðsson sendi hérna inn í teginn. Það eru hörð bara þetta skalli sem að Brynja Gauti á. Hólmbert var það. Var það Hólmbert, fyrir ekki upp. Sýndist mér, hann svona þurfti að fara tilbaka og sækja boltan og erfiður skalli. Erfitt að fá kraft í hann og einnig að stýra honum. Nú ef við svona aðeins förum yfir þetta hérna Tryggvi FH liði nýr leikmenn Guðmundur Karl kemur frá Fjölni, Veigar Páll sem ekki hérna í kvöld meiddur kemur frá Stjörninni og Vignir Jónsson í markinu. Síðan eru farnir frá FH, Brynjar Ásgeir Guðmundsson farinn í Grindavík, Jeremy Servi farinn til Belgíu, Kyle Leo í Bartistofu farinn til IBVF og Kristján Finnbogason er hættur og við sögðum það líka í fyrra á sama tíma. Já. Hann var í hættur. Hann er búinn að ætla hætta lengi en það er svona einhvern veginn Þægilegt að hafa mann á þessum aldri í þessu formi sem alltaf væri hægt að líta til en hann hérna, hann þurfti nú að fara að hlusta á líkamann sinni enda bráðmöður 50 ára gamall. Já og einn allra flottasti og besti markvörður sem við mátt, þú spilaði með honum. Engin spurning, það var aðeins lett að spila með honum og hérna, spilaði með honum bæði KR og einhverja landsleiki líka og ekki bara góður markmaður heldur yndislega ljúfur drengur. Eðal drengur og það er bara, þú veist, vonandi hann haldi áfram einhverju fótbolta tengdu. Já, markvara þjálfari eða hann verður að vera. Eitthvað svoleiðis, alveg eðal drengur. Við bara sendum kveðjur á Kristján Finnbogason og þökkum honum fyrir sitt framlag til fótboltans. En ef við sjöfum, við tökum stjörnuna, nýju menninni þar, við erum búin að tala það, Haraldur Björnsson, Jósef Kristinn og síðan Óttar Bjarni Guðmundsson frá Leikni. Þeir eru þrjá líka. Já, og farnir Grétar Sigfinnur, Guðjón Orri sem er kominn á hann og auðvitað Veigar Páll. Og svo er Kristoffer Konráðsson samningslaus en það eru viðræður í gangi.
leikmannum 20 F á Grétar Gunnarsson ungur og efnilegur drengur var að klára annað flokki núna í sumar spilaði nú einhverju leiki fyrir liðið í sumar Daniel Sendingu Jósef Kristín Já, Jósef hefur alltaf verið mjög sóktjarfur bakvörður og fljótur og Flott spil hérna með Egil Hlíðarsson nær hann nei, Jón Ragnar fyrir Ég spurði Heimi Guðjónsson hvort að hann væri kominn bara til að vera aftur Jón Ragnar Svarið var bara mjög einfalt hjá Heimi sjáum til Já, hann líklega ekki komið með tónleikaprógrammið hans. Hann fekk ekki að spila á Airways. Nei. Það fannst mér skandal. Skandal. Það alltaf gott að hó í Jón Ragnar Jónsson sko. Í Jón Ragnar? Hann bara frábær. Tónlistamaður og fínn fótboltamaður. Þá að Grétar, Emil Pálsson. Sendingu hérna yfir á títnefndan Jón Ragnar. Dagsveinn Ólafsson Já, það sem að svona ég ánægður með Tryggvi, tempó í þessum leik Já, þetta fínasta tempó og hérna læti í þessu og menn að leggja sig fram hérna Og Holbert, þannig bara til við Emil og Emil hefur betur, Emil gefur boltan hérna til Vignis í markinu Það svo sem ekkit færi kannski komið beint Ennþá. Nei, en það svona næstu því hjá stjörnunni fyrst mér, þeir hafa verið svona aðgangsarðir inn í teg F-fáðinga. Það ekki ennþá komið neitt að viti frá F-fáðingum. Svo náttúrulega tíðindi í dag. Komum kannski inn á það þegar þetta já, tíðindi í dag frá fimmleikafélaginu að Atli Viðar Björnsson hefur ákveðið að taka enn eitt árið með F-fá. Það var óvissa með hann eins og hefur kannski verið síðustu ár Já. Hvort hann ætla að halda áfram í FO eða prófa eitthvað annað áður en hann verður á gamall líta en hann er lojal Áttvaldur Íslandsmeistari Tryggvi Já og kemur einhvern veginn alltaf Hann var markahæsti leikmaður FO liðsins á síðasta tímabili með sjö mörk sem nú ekki hátala kannski Nei. En hann var markahæstur Og, hann hérna, og spilaði í raun og veru ekkert svo mikið hann sannaði það einhvern veginn í sumar að hann eiginlega betri þegar hann kemur á bekknum heldur en þegar hann byrjar Já, þetta ekki komið þau að Guðmundur Karl æ, missi boltan vel gert hjá Axel Þór Hauksinni hann sá leikmaður í deildinni í efstu deild sem hefur skorað flest mörk fyrir eitt og sama félagið hann Já. Er þriðji markahæsti frá upphafi Ingi Björn númer 2 og Tryggvi Guðmundsson þú númer 1 og það eitt sem að þið þrír félagarnir eigi sameiginlegt og veistu hvað það Já, mér grunar af því að þú ert nú F-ungur að það sé að við höfum allir spilað fyrir F-h ekki rétt? Rétt Já En hann á hérna, ég náttúrulega með Dalvar hreinu hann á 18 mörk í að jafna mig. Hann með 113 mörg. Hann með 113. Já. Ég enda í 131. Hvað spilaði þú marga leiki? Ég, það með tík. Hann er búin að koma í 241. Og hann hefur bara að spila með F.O. uppdeild. Fóra hans í Fjölni og kemur frá Dalvík. En Atli Viðar er góðsögn. Hann er það, engin spurning. Hann mun ná þessu með tíð. Hann hefur ekki tekið eitt einasta víti. Nei. Eða allan ekki skorað úr einu einnsta víti ég mann svo sem ekki hvort hann hafi eitthvað tímann tekið og klikkað en hann hefur ekki verið vítaskytta liðsins og Nei. 113 mörk og líklega tók hann ekki ég held að hann hafi ekki tekið neinar aukaspinnur heldur þannig að þetta eru 113 ekta strækjara mörk hjá honum en það er hann bara ekta strækjir Akkurat, Dalvíkingur Verður 37 ára að ég held í janúar allir. Já, rétt. Þannig að hann á nokkur ára eftir. Já. Og nokkur mörg. Já. En vonandi ekki nú mörg. Mett í hættu. Heyrðu, Sjáum hér. Þetta kemur Kristján Flóki Finnbogason
Hann með Þórarninga þetta með sér og hvað gerir Þórarningi? Hann kominn einn á móti Haraldi Björnssyni. Haraldi Björnsson tekur þetta vel. Vel gert hjá Haraldi Björnssyni. Já ja. Lokaði vel þarna og Tóti eiga að gera miklu betur. Tóti á að gera miklu betur. Auðvitað verður að hrósa ala fyrir hvernig hann kemur út og gerir sig stóran og breiðan og loka markinu. En Tóti með svona ekki alveg nógu gott fyrsta touch, missir hann aðeins langt frá sér og skýtur svo í raun og veru bara beint á hann. Já. Í Belginunum sem hvað sagði? Þetta þarna í þessu færi áttu náttúrulega bara setja hann í nærhornið. Já. En þetta fyrsta færi leiksins og það kemur á 14. mínútu, 13. mínútu cirka, 14. kannski. 13. 14. En það fín sótt vel gert hjá Kristjánu Flóka, hann skapaði þarna 2-1 og beið aðeins með sendingun á Tóta, beið eftir laupinu og fekk varnamanninn í sig sem mjög gott í þessari stöðu og þar leiðandi gerðan Tóta þetta, þar leiðandi gerðan þetta aðeins auðveldara fyrir Tóta en Tóti nú kannski ekki frægur fyrir mörkin sín. Nei, en þegar hann skorar þá skorar hann. Já, gerði hann á flestir. Já, þá ég meina að þannig eftir verið tekið. Haraldur Björnsson var þarna með libra takta í markinu. Læti Jólapalla hérna fyrir neðan okkur, við þurfum kannski að lækki honum. Press. Hann ekki með mikrofón á sér, hann bara svona ált okkur. Holbert og Davíð þarna í baráttunni, það nú aukaspyrna, jú, Þorvaldur Ragnarsson. Hugsalega geta sleppt í að flauta þarna þar sem að boltinn var ennþá í leik og þeir hefðu geta breikað eins og sagt er en allt í góðu. Egil Héðins er hér að spila inn á miðjunni já ásamt tveimur ungum drengjum, Alex Þór Hauksson fæddur 1999 og svo Kristoffer Konarsson sem komst inn á hann er fæddur 1998. Já. Þannig að það einn reynslubolti og tveir kjúlar inn á miðinni. Já. Það oft gott kombo og þá það Kristoffer, með sendingu hérna Holbert. Hvað gerir Holbert? Hann í baráttunni hérna en ef að hvernig ná þessu, það Grétar sendir það hérna út á Jón Ragnar Jónsson. Þá hef ég FH-ingar sinn leik. Bergsveit með sendingu hérna yfir á Böðar. Og Böti aftur á Begga. BB svona samvinna. Nú þarf aðeins meiri færslu finnst mér hérna fremst. Nei, þetta var ekki góð ákvörðun hjá Bergsveini en... Þetta var vita vonlist, þetta var ekki alveg í takt við hlaupi hjá Lennon en Lennon var kannski ekki alveg nógu skýr á hvernig hann vildi fá boltan. Það vantaði eins og sagði, smá hreyfingu þegar Beggi að bera boltan, þá var mikilvægt að bæði kantmenn haldi breiddinni og að fremsti miðjumaður og sóknarmaður séu hreyfanlegir og gerir sér spilanlegan. Akkurat. Eyjólfur Héðins með sendingu hérna á Jóha Lax og þá kemur Tóti bara á. Tekur enga sensa. Tekur enga sensa. Hann laði sér fram með þetta. Nú séu vera þessa móts í fyrra voru ekki Vestmanningar. Jú. Nei, það Nei, þeir eru inn í fótbolti.net móti. Fótbolti.net. Fyrirgefðu. Þetta mót þetta er mót svona fyrir höfuðborgar svæðið. Það eru liða höfuðborgar svæðin sem taka þátt í þessu móti. Já, ég ruglaði þessu aðeins saman. Ég man nú ekki hver vann þetta í fyrra. Var ekki bara KR? Eða Stjarnan. Það við gröfum upp. Þannig að vantar að tala saman og gera það. Holbert hefði nú getað tekið hennan betur með sér. Og það kemur Kristoffer með sendingu hérna á Arnar Már Björgvinsson. Arnar Már með sendingu og Eyjólfur Héðinsson með skot en þetta fer upp í hæstu hæðir. Já, þetta var yfir. Ja, vel. Fínasta sending hjá Arnari út á 45 eins og sagt í Nóri beint út á í staðinn fyrir að setja inn í boxið sem allir voru þá kemur hann með hann út og fínasta skotfæri fyrir Eyjó sem að hitta hann illa. Já, hitta hann illa. Jósef Kristinn
Hérna Davíð Þór og Holbert í baráttu. Kristoffer ætlaði að senda hérna á Halldór Orra Björnsson en það verður ekkert úr því og það var Davíð Þór Viðarsson. Sendingu hérna fram og það Kristján Flóki. Frábær sending. Tekur við hérna á og þetta vel gert hjá Daníel Axdal. Flott sending hjá. Flott sending. Hérna Davíð. Það var mjög flott. Það var Lennon inn í tegnum. Hann má ekki við margnum þarna og Brynja Gauti. Já, já, vinnur. Markspinnu. Halli ekki alveg að nennan ná í boltan og næri einhvern annan bolta sem að líklega ekki keppnisbolti. Nei. Skilin eftir hérna á sjötaflagsæðingu sem var hérna á hann. Þannig að Brynja næri bara í boltan fyrir hann. Þetta service. Þetta service. Kemur Alex. Jó, með flotta sendingu hérna. Þetta hendi. Nei. Það ekkert, Þorvald dæmir ekkert. Það eru Arnar Már Björgvinsson, hann heldur boltanum. Við Jóa Lax með, Jói yfir á Eyjól Hiðesson. Það gerir Eyjólfur. Kemur Kristoffer þarna en... Það eru Daniel. Það er flott sendinga það. Jósef Halldór Orri með skot og Vignir verð þetta. Já, já, flott, flott. Þetta var flott spil hjá stjörnumönnum, Jósef auðvitað eins og við kom inn á hann, sóktjarfur, bakurur og kemur hátt upp á völlin og færa hann hérna og með góða sending út á Halldór Orra sem er með fínustu fyrstu snertingu en skotið, já, beint á Vigni en hann gerir samt vel í að loka þessu. Mjög vel. En nú aftur erum við að koma með boltan hérna í djúpið fyrir Kristján Flóka. Kristján í baráttunni hérna við. Hann á bara ekkert roð í... Bæði Brynjar og Danna. Þarna vildi Guðmundur Karl fá hindrun, það er ekki þetta að dæma hindrun á þetta því að hvað áttu maður að gera? Fara frá? Gerðu það ekki. Það bara ekki hægt. Davíð hér að spila sem miðvörður, hann hefur nú gert það svo sem áður en við vitum það alveg að hann er besturinn á miðinni. Það er hans staða. Átti fanta tímabil með að fá í fyrra eða síðasta tímabil það var nú á þessu ári það var Emil Pálsson sendingu hérna yfir á Jón Jónsson Jón ætlaði að gefa hérna á Guðmund Karl en það já, hugmyndi fín en aðgerinn slök Það var Bergsveit Davíð sendingu á Tóta og Tóti með bötta hérna með sér en Tóti ætlar að gefa færa boltan aftur nota svona stjörnumanni sem batta gefur hérna fína sendingu fyrir það Guðmundur Karl og Grétar með skot og vel var í Haraldi Björnssyni gott skot hjá Grétari Gunnarssyni og Haraldi Björnsson þar hafa sér allan við vel gert Já, þetta var virkilega vel gert hjá báðum og líka tökum þið ekki af honum Þórinn Inga hans framlagi þessari sókn já með smá hefni en skotið var mjög gott hann á haldunum niðri og þéttingur og Halli Björns verið þetta vel þessi sendingi á Tóta var svolítið svona eins og maður segir svona tær fyrir markið sem við komundur Halli já Halli hérna öryggið uppmálaðum Fína sendingu fram, kemur sér strax í leik og svo það bara manna sóknina. Já, 22 mínútur búnar af þessum leik og staðan er þá 0-0. Bæði lið búin að eiga svona sitt gott færið. Já, sæmilegustu færi og bara...
leikur góður með ástíma verði nú að segja og hátt tempó ja hátt tempó bara fallegur fótbolti með ástíma Já, já, menn svona kom úr fríi og rétt byrjað að ræfa. Jón Jónsson bara nýkomin frá Tene. Og... Já, já, Böddi var á kúpu. Böddi var á kúpu. Viltu vita? Það var Eyjólfur Héðinsson, Halldór Orri Björnsson. Gefur hérna á Brynja Gauta. Brynja með... Þannig komdu með hennan, já, að ég hafa vantaði kraft í þessa sendingu. Já. Ekki nú ákveðin. Kristoffer Konráðsson, efnilegur drengur. Já, hann mikið í boltanum og hérna hreyfanlegur og fínn en það svona auðvitað, ungur og eitt og annað sem að ekki alveg gengur upp hjá honum en hérna, hann vill fá boltan og hann vill taka þátt í leiknum og það vel. Hún berð að gera þetta erfitt. Tekur hann fínt niður en skilur hann milla frá sér. Bara tóti. Bara tóti hérna við Alex og Stífi Leina og hvað gerir hann hann? Jájó, sækir þessa aukaspunnu. Eyjólfur Héðinsson sá brotlegi. Þetta færi, Dyrfi? Jájó, byttu fyrir þeim. Þetta skotfæri, sko. Það bara spurning. Hver býði sig fram? Það líklega Lennon sjálfur. Já. Hann var alltaf að stilla upp einu mörfættum hann líka. Tóti eða Davíð ætti nú að stilla sér upp hann líka. Sjá hvernig veggurinn stillir sér upp og sjá hvernig Halli kemur sér fyrir í rammanum. Og þannig eru þetta líka hægt að láta einn mörfættan skrúa niður vegg í nærhornið. Hvað er þetta? 80 metrar? Hvað tegur þið 11? Þetta bara fínasta færi maður. Þetta bara yfir vegg. Yfir vegg og í... Ég vil sjá það. Anna. Já, þetta var ekki fjarri leið. Það bara... Það nokkri áhorfendur hérna. Já. Það gott að sjá. Á sama tíma Champions League en hérna Þetta miklu skemmtilega Þetta Ástriða hann Það með sendingu inn á EO gerir þetta illa og þá koma efangarnir það Grétar sendingu hérna á Stífi Leno með boltan til á Tóta, Tóti með sendingu hérna fyrir en það verður ekki þessu EO kemur nú hérna bara að bjarga þessu aftur þar sem hann hóf þessa sók fyrir FH Það vantar svolítið í spynnundar hjá Tóta fyrir að hann svolítið að vinna með ristina Já. Og í staðinn fyrir að bendan, hvað á maður að segja, körlan, Já. Hvað íslensk orðið, bend it like Beckham, en áttu kemur boltið hann inn fyrir á flóka, en hann að nota meira ristina og þetta verður, þeir verða, hann heggur hann, erfiðara fyrir sóknarmenn að taka móti því. Já. Það rétt. Nú talandi það að hérna móti náttúrulega í fullum gangi bósmótið tveir riðlar einn leikur búinn Breiðablik og Fjölnir gerir 2-2 jafntefli næstu leikir eru hjá okkur hér á Sport TV verður á sunnudaginn þegar að Víkingur og Breiðablik eigast við í Egilshöllinni klukkan 18 Það verður í beinni á okkur. Síðan eru nú leikir á þriðjudaginn 29. nóvember verður hér í kórnum Stjarnan KR. Síðan laugardaginn 3. desember í beinni á Sport TV KR FH. Og síðan það Fjölnir Víkingur Reykjavík 3. desember líka klukkan 11. Og þetta svona... Hérna, eru þið komnir 2 og 2, Hólbert þarf að... Hvað gerir Daniel? Hann einn með boltan og vantar hann aðstof hvað eru mennirnir? Jú, Kristoffer Já, gefur við fyrir og þetta nú Nei, þetta allt í góðu Þetta sleppur
Já, og þetta var svolítið slow motion fannst mér. Já, sko, Danni gerir vel og ber boltan vel upp, en mér fannst vanta svolítið svona... Ákæfina hjá stjörnumörnum að vera með honum. Meiri afgerandi hlaup hjá Holmberti og láta svolítið vita, taka meiri sprett og láta svolítið vita að hann vilji fá hann í gegnan það, í staðan fyrir skokkið. Já. Þetta kannski merkjum að það nóvember. Nei, þú ert alveg að geta gert þetta í nóvember. Þetta náttúrulega liðin tíð frá því að ég og þú vorum ungir að hérna, þetta orðið heilsársport. Þessi blessaði íslenski bolti, það menn fá frí í óttóber og svo bara byrjað aftur. Já, það alveg rétt. Ég man hérna í den þegar þessu var einhvern veginn startað með Íslandsmótun innanhús í janúar. Og voru menn kannski ekki alveg upp á sitt besta. Nei, það er alveg rétt hjá þér. Það bara áttu hérna, Jósef Kristinn mættur hérna hinum meginn bara. Já, þetta orðið 11 mánuða vinna að vera fótboltamaður á Íslandi. Já, en þeir eru líka hérna menn farnir að fá betur borga heldur en í den. Og það er bara þannig og það er bara mikill metnaður í liðunum. Heldur betur, við sjáum það. Lennon með skalla, Kristján Flóki aftur á Lennon, en stjórnum með koma þessu frá. Þessi sendi ekki á Flóka var líklega ætluð Jónssyni þarna út á hægri kantinum, en fór í Lennon einhvern veginn svona. Lennon kassaði niður, það hefði verið fínt að fá hann út á Jón og hann upp kantinn og svo væntanlega fyrir ekki þar á eftir. Og þarna var Halldór Orri Björnsson kom með mjög gott hlaup sem að Eyjólfur sá ekki. Holmbert, bara þetta við Bergsvein. Bara Arna Már Björgvinsson gefur hérna á Jóhann Lagsdal. Jói með boltan fyrir en það Davíð Þór Viðarsson og gefur á Bötti hérna fram á Stífi. Stífi bara þetta við Alex Þór Hauksson. Já, reynsla hérna hjá Lennon. Heldur betur. Það að koma sér fram fyrir stjörnumanninn og tekur boltan og færa aukaspyrnu. Það má nú gera ráð fyrir því að það verði einhverjar breytingar strax í hálfleik. Svona ætla það verða kannski 2-3 beitingar hjá górun liðum strax í hálfleik. Ég ætla alltaf að fara yfir bekkinn hjá hérna stjörnunni, þar Óttar Bjarni Guðmundsson sem kom frá leikni, Hörður Árnason, Sverrir Bartu Lofsí, Ævar Ingi Jóhannsson, Þórhallur Kári Knútsen og Dagur Hilmarsson. Þetta bekkurinn hjá stjörnunni í dag. Það hörku bara þetta hérna og Þorri lætur bara leikinn halda áfram. Já, flott hjá honum. Góðu dómari Þorvaldur Árnason. Og við bara tunni hérna við Bötta og hefur betur og Hilmar Árni. Nei, segi Brynja Guði. Gunnar Nílsen markvörður FH og hann fór í aðgerð á dögunum og verður ekkert með fyrir en bara held eftir einhvern tímann eftir áramót. Það við tala 12 vikur frá. Já, það bara fínt fyrir vignið að fá nýta þá leiki sem eru fram að því og öðlast reynslu og spila með þeim bestu. Kemur frá Selfossi, búin að spila þar í fyrst deildinni og er komin hérna á herra plan. Uppalinn í Breiðablikandi. Já, rétt hjá þér. Þá vera Þórarinn Ingi, Valdimarsson, Böðvar Böðvarsson,
Og hvað gerist þetta? Kristján Flóki. En vel gert hjá Alex. Þannig Eyjólfur klókur. Já, ég ætla nú að fara að segja allt annað. En mér finnst hann oft á tíðum geta hérna skila bolta fyrir frá sér í breikinu. Þegar þeir eru að vinna boltan, þá finnst mér hann fikta of mikið við boltan og hann á bara koma honum frá sér. Hann misti boltan illa á þann og þarna fær hann reynda að rauka spilnu. En já, vissi hann ekki að það fangunum. Ég vil bara sjá hann taka færri touch og koma boltanum í leik. Þá kemur Holbert Fríðansson. Nei, það ástæður. Búið að flauta. Það Frosti hérna á línunni. Birkir hinum minn. Flottir línu verir, aðstoðardómarar, við getum, veistu, maður getur ekki lært þetta. Nei, henda, þetta eru línu verir. Böða Böðarsson. Þá... Þá við erum hérna svon. Jósef hérna ætlaði að, nú ekki tekur þetta, já. Já, þetta Jósef Kristín Jósefsson hafi verið flottur fengur fyrir stjörnumenn, búin að vera í Grindavík alla sína tíð. Já, engin spurning, fyrirliði Grindavíka í sumar. Sem verði í Pepsi-deildinni eftir áramót eða í næsta sumar. Gaman að fá þá upp. Já, það er alltaf... Líf og fjör hann í Grindavíkinni. Alltaf gaman að spila í Grindavík, flott aðstæða og góðu völlur og... Stundum rok, en ég meina það gerist. Þeir segja að sé aldrei rok, en lognið bara að flýta sér. Já. Það bara svona kestið inn í sendingu og fær hérna aukaspyrnu og það gult spjald væntanlega á Alex Þór Hauksson. Já, þetta var engin spurning. Hann var seinn í þessa tæklingu. Seinn þetta vel gert hjá Döðari. Skellti sér til kúpu í haust. Það var gaman framan að sagði mér. Hvað klikaði þessu? Þetta var bara eitthvað þreytt. Meira veit ég ekki. Við erum bara að fá endurtekningu frá því áðan, Tryggvi. Já, þetta er svona svipað, já. 30 og... Það er spurning hvort það reynir skot aftur eða... 25 myndur. Þeir eru mættir hann inn í deg turnarnir, það spurning hvort hann reynir sendinguna núna. Alli lætur bara tvo í vegg, sem eru ekki eins og niður saman. Nei, hann skotið aftur aðeins herra en á sama stað, hann hittir ekki ramann. Nei, hann hittir ekki ramann, fær ekki til þetta. Jónjónsson, bara Lenny. Þannig á fín hugmynd hjá, fín hugmynd hjá Lennon, gott að hann sá hlaupi hjá Emil Pálsarna en sendingi var ekki nógu góð. Kemur Kristoffer, Arnar Már Björgvinsson, Halldór Orri Björnsson, sendingi á Kristoffer Konrason. Góð hugmynd. Góð hugmynd, Arnar ekki alveg með á tónum. Við sjáum nú hérna í kórnum er Ólafur Finnsen. Sem að misti nú allt síðasta tímabil út. Já, vegna meiðsla. Hann sleit krossbönd og er bara nokkurn veginn að byrja sitt svona ferli í því. Það er alltaf gott ár sem að fylgir því miður. Og hvað segja menn, verður hann með í sumar eða? Já, ef að ég held að séu hvað, 3-4 mánuði síðan að hann fór í aðgerð og þá eru einhverjir 8 mánuðir eftir, kannski, 7-8 mánuðir eftir, þannig að við vonandi fáum að sjá hann inn á vellinum, hann skemmtileg leikmaður sem er mitt hérna gerði garðin frægan í kriganum hér árið og gerði 2 mörk og 3 stjörnumönnum titilinn. Já, og líka í Kópavogi. Já, hann hefur gert garðin frægan víða. Nú fyrir hann að labba bara í gegnum hann, það var hann frægan. Sko garðin. Já, vel gert hjá Jósef. Já, Jósef mættu þarna flott pressa hjá honum.
sendi ykkur fyrir Þessar og löng Þessar og löng Það fyrir ná þessu uppöð var Mér tóta þetta með sér Gifir á Grétar Gunnarsson Emil Sendingu á Guðmund Karl, frábær sending, Guðmund Karl Guðmundsson með sendingu fyrir bara fínasti bolti, Tryggvi Já, já, þetta var ágæti sending Lennon náttúrulega á kannski ekki hérna auðvilt með að ná þessum bolta þar sem að Brynjar og Daniel Lagstall eru fyrir Með Lennon í sterkri stöðun sinni þetta fer þá koma stjörnumenn Já, Arna Már Björgvinsson Tóti tekur þetta Þóra Níki Þarna hefði vilja sjá Arna Má sem með hennar hraða vilja, ég hefði vilja sjá hann leggja fyrir af stað þannig að hann hefði geta fengið boltan ekki svona beint á sig heldur í gegn og þar leiðandi stungið varnamenn FA og verið komin í betri stöðu Þannig að þetta leggja fyrir af staðli eða hann sá að stjörnumenn voru með boltan undir kontrólinu með henni. Akkurat. Það var að Jólfur Héðinsson. Daniel Lagstall. Það var ekki Alex þetta. Nei, Alex. Jú. Jósef Kristín. Það gerir hann, já, hann munur hóspinnu hérna. Þetta búið að fara mikið upp hérna vinstri kantinn hjá stjörnumönnum og Jósef búin að vera hérna yðin við kólan hérna. Já. Reyndi fyrir sér í atvinnumennsku einhvers þar í austur Evrópu. Hvort það var ekki Búlgaría. Búlgaría og það var ekki að frétta. Nei, það auðvitað, svolítið sens að taka. Það var ekki að frétta. Það Arna Már með hóðnið Þauk, herðu Þessi bara, þetta skot á mark Vignið þetta bara hafa sér allan við Nú kemur Jósef með hóðspilnu hér hinum ein Og hérna Náttúrulega Brynjar Björn Gunnarsson Viljandi landsliðsmaður og atvinnumaður í Englandi er hérna Aðstoðarþjálfari á stjörninni og Snorri Davíð Snorri Jónsson já. Og gleymum ekki aðal Fjalar Þetta hörku teimi sem að Rúna Páll með sér Þetta alvöru menn Og hinni minn Heimir Guðjónsson og Ólafur Páll Snorrason Eiríkur Þorvarason Serkurinn Og markur hér ára og máður hjá Breiðablík og Vel gert þarna hjá Kristoffer Þarna vildu stjóta með fá eitthvað fyrir sinn snúð en þetta var ekkert Kristoffer áraðinn og ófeiminn sem gott að sjá Halldór Ari Björnsson, Eyjólfur Héðinsson gott stopp hérna Þorvaldur dómara enn og aftur finnst mér Eyjólfur hangum mikið á boltanum sendingin Jósef að taka annar hlaupið og sendingin hefði mátt vera svona 2-3-4 sekundum fyrr Hann var kannski svolítið heppin líka því hann tekur skot og það fer í F-aðingu út af en þetta skot var ekkert að fara á markið sko Nei, alls ekki Það stendi í litla markið sem er hérna. Já, það eru 3. Þetta valið. Það kemur Arnar með góðspindu. Þetta svipaði svo áður, en nú fyrir þetta yfir. Þetta náttúrulega ekki nógu góð spinda. Nei, þetta ekki gott. Ég trúi ekki eins að reyna að skjóta í bæðiskiptin. Þetta, þarna þarf hann að hitta samherja. Hann með flotta menn inn í bóksinu með Holmbert og
og Brynjar og fleiri sem að væntanlega vilja fá boltan á pönnuna sína. Akkurat, hérna kemur sending frá Grettari, ætlu Guðmundi Karli. Guðmi nær þessu, Jósef í til varnar. Já, já, vel gert ykkur maður, Jón. Þetta, vel. Þetta vel gert í aðfangunum, það var að Grettar. Þetta baka á Bergsvein. Þarna á hún að koma með sendinguna á Tóta já, og halda sóknina aðeins áfram. Það hefur verið, en ok, hún heldur áfram. Kristján, maður ekki að taka á móti þessari sendingu frá Davíð Þór. Já, það svolítið með tötsi hjá Kristjáni Flóka. Ég hérna var nú einmitt að horfa á undir 21 árs leik Íslendinga gegn Úkraínu þar sem að hann er hreyfanlegur og hann er hættulegur en það svona það smá fíla tötsi í honum því miður allan í þeim leik og hérna allan að framan að þessu leik. Brynjar góður og kemur Kristoffer kannski svolítið erfitt að fara í reyni að fara í gegnum þrjá F-anga er verjast vel hérna tóti með góða hjálpavörn já, Emil Pálsson hann í þessu þá Emil með sendingu hérna á Jón Ragnar Jónsson og við allt frítt hérna hinni með Böðar að kalla eftir boltanum hann fær boltan frá Begga við sinni að Böta taka móti í bolta Bergsveinn Ólafsson Emil Pálsson Emil með sendingu hérna yfir á Böðvar Böti með Tóta með sér sendir hann á Tóta Tómi Tóti Grettar Emil Þetta er fínast að spila um halda boltanum vel og Enn og aftur. Enn og aftur Kristján Flóki. Það er eitthvað vesinn. En hér flautar Þorvaldur Árnason góður dómari þessa leiks til fyrri hálfleiks. Staðan hér 0-0. Við ætlum að taka okkur smá breik og við sjáumst á eftir. Lenovo. Þú finnur gæðin. Nýherji. There's strange things going on all over the city. The people behind this are not like you and me. There's a hidden society. It goes back centuries. Yesterday, a wizard entered New York with a case full of magical creatures. And unfortunately, some have escaped. It was open? Just a smidge. Contain this, and it'll mean war. I want to be a wizard. Fantastic Beasts. Komin í bíó. Þau fara saman heim til hans, hún fyrir eitthvað rót í ruslinu. Nei. Finnur ónýttu próf. Ha? Það jákvægt. Veit ekki. Við erum bara að klára seríuna. 5500 klukkustundir af safaríkum sögum. Hvað þurfum við bara að gera það? Svona á Sjónvarp að vera. Þú fær Sjónvarp Símans Premium með heimilispakka Símans. Þú getur meira með Símanum. Æja, hann gerist það. Jésús minn, það sem hún leggur ekki á því að trufla mig, sko. Hvort sem þú vilt dotta í magindunni við dagskránni eða vera hluti af ógleymanlegu augnabliki sér mýla að það gerist hratt og örugglega. Við tengjum íslensk heimili og fyrirtæki svo hlutin þeir gangi sem vanagang. Mýla. Lífvæð samskipta. Opel Astra bíll ársins í Evrópu. Fáðu meira en þú átt að venjast.
Opel hjá bílabúð Benna. Fáðir litríkan Sony Xperia XA og fáðir flotta New Balance 410 strigaskó í kaupæti. Láttu vaða, skelltuður á síma og skó. Sony Xperia XA og New Balance. Allt sem þarf að vita bíó getur þú haft í símanum. Náðu í nýja Sambíó appið og þú getur kynnt þér hvað í bíó og keypt miða. Í appinu úrval leikja. Auk þess getur þú snúið lukkuhjólinu einu sinni á dag og það hægt að vinna bíómiða og fjölda annarra vinninga. Náðu í Sambíó appið. Það marg forga sig. Reitir fasteignafélag er stærsta þjónustu fyrirtæki landsins á sviði útleigu atvinnuhúsnæðis. Okkar starf er að finna fyrirtækjum réttan stað og skapa þeim hentuga umgjörð utanum starfsemi sína. Við sérhæfum okkur í þjónustu og rekstri atvinnuhúsnæðis með áherslu á verslunarhúsnæði, skrifstofuhúsnæði og hótelbyggingar á höfuðborgarsvæðinu. Told you, your reality is one of many. Doctor Strange. Forget everything you think you know. The Avengers protect the world from physical dangers. We safeguard it against all mystical threats. Join us. You cannot stop this. Mr. Doctor, actually. Doctor Strange. Komin í bíó. Það Toyo í kortunum, hvernig sem viðrar. Toyo hörskjælið dekk, öryggi allan hringin. Bílabú Benna, nesdekk og all betri hjólbarðarestaði. Einstök 4K myndgæði. Örðun yfirburða hönnun. Android snjallsjónvarp. Horfðu í gæðin með Sony. Nýherji. Jæja, góðir áhorfendur, velkomin aftur, þá fer seinni hálfleikur að byrja hér í leik FH og stjörnunar í Bós mótinu. Fyrir hálfleikur liðin og það var nú svona ýmislegt í gangi þar, Tryggvi. Og svona... Já, bara flottur leikur, gott tempo og hérna, það voru færi, báða megin. Það voru færi, báða megin. Þetta nú eins og við segjum, þetta æfingamót. Hér ekkert enga skýrslur, hér þurfum við að vinna vinnun okkar með okkar augum, Tryggvi. Já, heldur betur maður. Það, ég sé nú ekki... Það engi breyting á FH. Nei. En ef við förum í stjörnuna... Það auðveldar okkar vinnu. Þá er... Það töluvert breytingar hjá... Er Hörður Árnason? Ég heldur séu bara allir að koma inn á hérna. Hörður Árna, Óttar Bjarni kominn í miðvörðin. Óttar Bjarni kominn í miðvörðin og Hörður Árna kominn í bakvörðin Jósef upp á kantinn Jóbbi fyrir upp á kantinn Ævar Ingi kominn á hinkantinn já og Þórallur Kári og Dagur eru komnir inn á miðjuna og nei jú nei, Þórallur Kári ekki inn á miðjunni nei þetta er Sverrir Bartolozzi hérna inn á miðjunni sem við ætlum að hafa númer 23 það allir
Nú þá allir varamenn stjörnunnar í raun og veru komin inn. Nei, við erum að bulla með Sverri Bartolozzi ekki þegar. Við fáum aðstoð. Við fáum aðstoð. Nei, nei. Við fáum smá aðstoð tryggvi frá. Já, já, þetta kemur allt. Við skulum bara. Sigurður Dúllu. Dúllan ætlar að mæta hérna og fara yfir þetta með okkur. Ég held að sem við nokkurn við með þetta, 90%. Ég nú búin að átta maður sem meðan Tommi, þetta auðvitað Heiðar Ægisson sem mættur inn á miðuna og við erum að tala eina, tvær, þrjá, fjórar, fimm, sex breytingar sýnist mér hérna í hálfleik hjá stjörnunni meðan F-áungar erum með óbreytt lið. Já, ég var nú hérna með hún varst í burtu, þá var ég svona komið með þetta sjálfur, en láttu vaða. Já, þeir sem eru farnir út af við Daniel Axdal, Alex Þór Hauksson, Arnar Már, Eyjólfur Héðins, Kristoffer Konráðs og Halldór Orri. Og inn á eru konir Óttar Bjarni Guðmundsson, Hörður Árnason, Þórhallur Kári Knútsson, Dagur Hilmar Austmann, Heiðar Ægisson og Ævar Ingi Jóhannsson. Skulum við sjá hvað Flott sendikinn í gegn Jósef Jósef eins og ég sagði hann kom inn í kantstöðuna Hörður Árna kiksa þarna Hörður Árna kominn á sinn stað vinstri bakvörðinn og Jósef upp kantinn Ævar hinum inn Dagur og Heiðar Ægis inn á miðjunni Óttar kominn í miðvörðinn með Brynjari Já, og Þórhallur Kári kominn líka inn á miðjunni, það er alveg þrír nýjir miðjumenn einnig. Já. Enn og aftur Kristján Flóki ekki að halda boltanum og láta stelunum að sér. Hann auðvitað það mikilvægt í uppspili F-áinga að þegar þeir fara af stað í sóknu, það sé framherri sem að heldur bolta. Já, kannlega og það bekkurinn hjá FH Kristján Þórarinsson og varamarkmaður Atli Guðnason, Atli Gretason, Hafþór Þrastason, Hrólfur Sveinsson, Ingvar Ásbjörn Ingvason og Viktor Benediktsson. Þetta bekkurinn hjá fimmleikafélaginu í kvöld. Og Lið F.O. hérna í dag Vignir Jóhannsson í markinu, Bergsson Ólafsson, Davíð Þór Viðarsson, Jón Ragnar Jónsson, Emil Pálsson, Greta Gunnarsson, Böða Böðarsson, Guðmundur Karl Guðmundsson, Stephen Lennon, Þórhallur Ingi Valdemarsson og Kristján Flóki Fimboðarsson. Fyrsti leikur þessara liða í Bósmótinu og þessi riðill spila í tveim riðlum. Einn leikur búin að fara fram, það var á laugardaginn þegar Breiðablik og Fjölnir áttu við þegar í Soundsport-reilinum. Í þeim reili líka Víkingur og
Síðan þetta Sound Link riðlin. Þar FH Stjarnan og KR. Og það einmitt Stjarnan og KR sem eigast við í bóksmótinu á þriðjudaginn eftir viku og síðan á laugardaginn KR FH. Það leikur sem við sýndum beint hérna hjá okkur. Finnst þér, Tryggvi, hérna, tempóið hafa haldist svolítið svona? Þetta er nú bara rétt að byrja svo sem og nei, þetta er nú aðeins rólegra. Þetta var hérna, hann Brynjar fyrir hnjaski hér rétt áðan og stofa þurfti leikinn, en þetta er svona, gefið mjög svo smá tíma, komast í gang aftur. Þetta sendi ekki hérna, ekki alveg. Böndi ætla að reyna í þetta og það hérna nýju mönunum hérna Óttar Bjarni Óttar spilaði sem fyrsta leik fyrir stjörnuna og gerir þetta skemmtilega hana kom frá Leikni Reykjavík þessi strákur Það spinna á Bergsen Ólafsson brýtur hér á Þórhalli Karva Já, Þórhalli nr. 7 Knut Senn Það var svolítið djörfsending frá Tóta hann inn á miðjuna en þetta slapp Það eitt í þessu tryggvi Þetta kalla eftir mörkum Já, við viljum fá mörk Guðmundur Karl kominn hérna vinstra megin Settingu fyrir Þetta var bara engin Halli Mistreknaði þetta nú eitthvað Það var Beggi Beggi var Tæpur þarna maður Þetta var óvart Sparkaði í hann Allt í góðu með lélega sendingu út Gummi Kalli missi boltar hann Já, væri ekki bara við hæfið að fá alla guðna svona inn og Jú, við allan að við vitum hvað hann getur hann hérna reyndar svona, hefur átt betri tímabil heldur en í sumar en Já, já Hann kann þetta alveg. Koma stjórnum enn. Beggi tekur þetta. Kristján Beggi í bóðum. Það við Þór. Hérna á Jónsson, það gerir Jón Ragnar. Spýtur í Jósef Kristinn. Emil Pálsson. Lennon var með hlaupatna, fínasta hlaup og vildi fá boltan frá Tóta og leta hans í sér heyra. Sendingu hérna Davíð Þór Viðarsson Böðvar Böðvarsson Það sendingu hérna á Guðmund Karl en Það Jóhann Lagsdal Hann skilur þessu út Skilur þessu vel og ekki dverður á þessu Það svo sem ágættu að fangum að halda boltanum minna leysins og allt það en ég hef nú kannski vilja sjá menn hérna reyna meira og þræða í gegn og gefa á þessa menn sem að byggja boltan hann upp á topnum og aðlega Lennon sem að var allafana, hann var hreyfalegur í þessari sók Já. Og var að byggja hann
Þetta Jón Jónsson að koma upp kantinn og fæ boltan já. Emil Pálsson með þessa sendingu. Já, þarna hefði nú vilja sjá Jón Jónsson bara vera aðeins öruggari með sjálfan sig og taka snertingu með sér og var ekki alveg viss hvað hann ætti að gera. Ef hann hefði tekið snertingu þarna með sér þá hefði hann hugsanlega komist í gegn og ef ekki þá hefði verið brotið á honum og aukaspyrnu. Stjórnumenn Þórhildur Kári brotið á Þórhildur Kára Þórhildur Ingi sem að gerir það Já, Þórhildur Ingi sleppur hérna með Skrekkin, hann hérna hann hefur nú fengið að ófá guðlispjöldin í gegnum sinn feril Alltaf allan að fimm ári Tekur alltaf út eitt leikbann. Hann er ákafur og fer stundum svona full geist í tæklingar en hérna, það mikill dugnaður í honum. Já, þetta skemmtilegur leikmaður. Skemmtilegur strákur. Hérna Jósef með sendingu aukaspilna fyrir en það fá hvernig berga þessu frá. Þá koma stjórnumenn, Jósef. Það ráðna. Yfir á Halla Björs. Guðröður í barátunni. Sendir hann bara út af og stjarnan á þennan bolta. Hér er bara skipting. Hér er skipting og það Steve Lennon sem yfirgefur völlinn og inn á kemur Atli Guðnason. Það skemmtileg hvernig að gera þetta. Þeir voru ekkert að trufla dómarana, þeir bara laumuðu þessu inn. Ég veist bara alltaf að svona þetta er bara svo handbolta. Já, já. En við sjáum það einmitt að Guðmundur Karl og Þórarinn Ingi hafa skipt stöðu. Tóti kominn hérna á hægri kantinn og Guðmundur Karl á þann minstri. Já. Við vorum nú að kalla eftir þessu aðan. Alla Guðna, hann kominn. Alla mættur. Mættur. Menni góðsátti við Þorvald. Þannig að vildu stjörnumenn fá hótt, vildu meina að Jóninsson hafi snert boltan. Það var erfitt að sjá hérðan og líklega erfitt fyrir dómarinn að sjá líka. Little touch. Kemur Vignir, nýri leikmaður að fá, kemur frá Selfossi. Jósef. Það ekki í þessum bolta. Allir Guðna með skalla harna en... Já, allir Guðna gerði þetta raun vel og það vantaði kannski aðeins meiri hérna hreyfingu í Kristján Flóka. Ekki skipting hérna yfir frá Jóa yfir á Hörð nær honum ekki fyrir Hér Holbert, flott spil Holbert ennþá með boltan Flinkur strákurinn og Jósef Kristinn Æ, þetta ekki. Var nú ekki kemur skot Já. Skot frá Holberti Fínt að reyna þetta. Það var ekki nógu sending frá Jópa. Fínt spil hjá stjörnumönnum fram að því og bláir menn mættir inn í teginn og þá þarf auðvitað boltinn að skila sér þangað. Klukkutími liðin á þessum leik. Staðan hér í leik FA og stjörnunar í Bós byggarnum 0-0. Flott sendingarnir hjá Tóta og Atla og allir með gott laup. Fyrir í Brynja Gauta.
Þannig að hörðu Árna tippar hann hérna upp en hann aftur í baráttunni hörður þá kemur Grétar Gunnarsson þannig að flott spil flott spil Jó. Það enninn aukaspyrnan Olbert Friðansson farinn af velli og hvað sjáum við hér? Já, það önnur handboltaskipting Það bara Arnar Már aftur inn á Já, svona, svona áttu að vera bara Og ég búin að stroka yfir hann Má aldrei útilöka minn En hérna erum við með þetta svipað og, og áðan ef að hér örfættur leikmaður mættileiks Davíð Þór Viðarsson Já Ég man nú ekki eftir að hann hafi skorað á reikarspinnu En Tryggvi Hann fekk nú reyndar aldrei að taka þér En hann skoraði eitt fallegasta mark á fylgisvellunum í sumar Já, sjáum hvað hann gerir Sjáum hvað hann gerir Fyrir leiðin sjálfur, Davíð Þór Viðarsson 62 mínútur Nei, þetta vissi ég Þetta vissi Ég sá á svipnum að Ég var aðeins svona, hafði meiri von með þú Já, ég náttúrulega búin að spila með hún Og æfa með hún Sagði mitt við meðan Davíð hérna fyrir leika, hann ætlaði strax eftir leika fara heim og horfa á þetta. Vitandi að ég og þú varum að lýsa og hérna hrauna eins og yfir hann, þannig að... Já, þú meinar. Ég hlakka til að hann heyri þetta. Þú sendi ekki þetta fyrir. Hára títnefndur, Davíð Þór. Sendingu hérna fyrir. Já, sending. Það bara Brynja Gauti. Fyrir og þetta kemur Arnar Már öðru sinni Flott spil, nú þá tóti bara að koma með hann Flott laup hérna hjá Atla Guðna, já Þetta vel gert og þetta var efnilegt en var það ekki dúr Þóra Grétar Gunnarsson Jón Ragnar Þórarinn Ingi Emil Pálsson Grétar spilaði svo skemmtilega, kemur sendi hérna fyrir á Kristján Flóka, hvað gerir Kristján Flóki? Nei, hann dettur bara, æ. Já, Hvað gerist eitthvað hann að það? Nei, hann, ég hefði bara vilja sjá hann skjóta þarna en hann ákveður að reyna að tekka Brynjar og reyna að koma sér nær markinu og skjóta þar lendi með vinstri en það bara gekk ekki upp, þarna er Davíð góður, hann er frábær í þessu, að vinna boltan svo þarf hann bara að skila honum, nei, gengur ekki Þessi sending var ekki góð, velgert, öll vinnan á undan Já, Davíð les leikinn alveg 100% og hann var löngu búinn að sjá þessa sendingu og kom sér á milli. Hér erum við að sjá leikmann nummer 3 koma inn á hjá FH. Mér sýnist Jón Ragnar að vera búinn að yfir ekki á völlin. Jón Ragnar farin út á sínum skíðum. Og inn á kemur leikmann nummer 3 sem heitir Hafþór Þrastarsson. Já, strákur sem uppalinn hjá FH en hérna... búinn að reyna fyrir sér á öðrum stöðum og núna að æfa með þeim skilst mér þó ekki samningsbundið en Nei. Samkvæmt mínum bókum þá voru Ætli Viðar Björnsson, hann var fyrir daginn í dag samningslaus, hann búinn að semja, síðan Pétur Viðarsson sem nú úti í Ástralíu. Þetta missir Greta Gunnarsson boltan og þá koma Arnar Már Björgvinsson. Hann þarf bara að fara einn og einn á bekkan, nei, hann gerir þetta reynda vel. Kemur skot hérna fyrir Jóska Kristinni, það fer í Gretar. Þá koma stjörnumennir. Ó, fínasta sendingana. Tóti bjargar þessu. Fínast að senda í frá leikmanni nr. 6, Dagur Hilmarsson, Austmann. Eða Dagur Austmann Hilmarsson, ég veit ekki alveg. Þá hann að koma inn á Sverrir Bartolozzi. Bartolozzi. Hann hittar hér upp. Sjáum hér á bekknum hjá
hérna í staðinu hjá honum freka sjúkraþjálfara stjórni upp kemur hornið. Og hvað gerist þetta? Hý, þetta var nú ekki langt frá því. Brynjan nálægt til að skora hana. Brynjan sjálfur sendi fyrir. Hvað sé ég ætla að segja Baldur? Það hornspyrna sem að þeir Það ákveðin skilaboð hér á bekknum, það sagt skoriði. Já. Ef þetta var nú bara svona auðvilt. Já, og einfalt. Og kemur Arnar með og þetta vikni. Arnar enn og aftur með að reyna að skora, er hann að reyna að skora? Ég veit það ekki, nei, ég trúi hinum alla, í þriða skipti í röð. En ég sé bara ekki nú hnýtt með að spynnur hjá honum. Nei, ég sé það hérna á bekknum hjá stjörninni, það nú að gera hjá Friðrik í sjúkraþjálfara og Baldur Sigurðsson hérna mættur. Já, hann er meittur. Búin að vera það töluvert strákurinn. En þetta er til fyrirmyndar alltaf hérna hjá stjörnunni Friðrik. Hann einhvern veginn fær aldrei nóg að hugsa menn. Hann náttúrulega með landsliðið og stendur sig alltaf með prýði, alveg tipptopp. Tipptopp maður Valsari að upplagi. Ég spilaði með honum í öðrum flokki á Val. Bara svona fyrir þig. Já, eftir það gerist það nuttari. Já. Eða sjúkraþjálfari. Sjúkraþjálfari heitir þetta. Þetta er háskólanum. Hann er miklu meiri nuttari. Já, þetta er háskólanum. Friðrik Öllingur og toppmaður. Það voru Grétar Gunnarsson og Atli Viðar og þetta er brot. Það er óttar Bjarni Guðmundsson sem að brýtur á honum. Stjörnumenn hafa svona eftir síðasta ár, þá hafðu þið nú gott að því að kaupa leikmenn frá leikni því að Hilmar Árnason var góður fyrir þetta lið. Hann var frábær, hann var bara fyrir að bestu maður. Já, og einn af þrem bestu mönnum mótsins, já, að mínum mati. Við náttúrulega, við vitum hvaðan Davíð kemur, aðstoðarþjálfari stjörnumanna og hann þekkir til þessari drengja. Hann þekkir hérna til í breiðáttinu. Þá koma stjörnumenn, Arnar, Jóppi, Jósef, hvað gerir Jósef? Nei. Þarna á Jósef bara koma honum fyrir með hann á vinstri og ekki vera að tjekka svona. Svo Þrastason. Jesus Christ segja menn hérna. Hann ekki hér. Hann er alltaf til staðar. Já, hann er hérna svífur yfir. Hann skiptir ekki að þessu. Þór Þrasta nú svona upplagi miðvörður en kemur hér inn á í hægri bakvörðastöðuna. Flott sending hjá Tóta hérna á Atla og Atli alltaf hreyfanlegur. Brynjar Gauti kemur þessi innkast, innkastum með fangar eiga. 69 mínútur búnar af þessum leik. Tryggvi sérði eitthvað í kortunum að við fæðum að fá óskokkar uppfyllta að fá mark. Ég veit það ekki, sem þá. Ég meina færin hafa svo sem verið og svona tækifærin á að búa til enn betra færi hafa einnig líka verið. Það þarf oft bara lítið til þess að fá eitt skemmtilegt mark og kannski opna leikinn aðeins. Það nú bara skemmtilega við fótbolta. Þarna, til dæmis. Nú vantar fleiri bláa, mér finnst vantar kraftin í... Það var ekki með sendingu hérna, byrja þetta ekki búið. Arnar Már Björgvinsson með skot en það fer fram hjá. Já, vel gert hjá stjörnumönnum, gott hlaup hann með Ævar Inga upp hægri kantinn og eins og þú segir Tryggvi, það vantaði. Já, þeir voru mættir tveir hérna, en ég hefði vilja sjá að minnst okkur steinni viðbót koma að fullur ferð af miðinni. Hér eru Viktor Benítsson að koma inn á og Hrólfur Sveinsson og út að fara með að fara þrír hérna með, já, það eru fleiri og einnig. Já, hér erum við að fá að sjá fersk andlit, nýja leikmenn sem viðum ekki mikið sé til áður. Gummi Kalli farin út af. Og það fyrir mikil reynsla út af, Davíð, Gummi og Emil Pálsson, þannig að það verður gaman að sjá hvernig þessir. Og þá er að... Ungu drengir spreita sig. 15 er Hörður Sveinsson,
13 Já, ég ekki alveg með þarinn 6 Viktor Benedíksson síðan Fentán Bóni Sveinsson og þá vera 13 Yngvar Þetta Yngvar Yngvar og Spinn Yngvarsson, ég veit ekki það maður ekki með þetta alveg á hreinu Skemmtilegt hvað menn eru nota enskuna hérna, Davíð segir keep going við, við Brynjar Já, já Tveir Íslendingar að tala saman ensku Keep going því náttúrulega bara halda áfram Já, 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 það alveg hárið þetta Og svo náttúrulega Gandel Foreningi Hann náttúrulega kominn inn hjá stjörninni hann fyrir Jóa Lax í bakurinn Sverrir Engin hreyfingana. Ég tók einmitt eftir þessu Atli. Hann reyndi að færa boltann hérna á silfurfalli. Núna hann kominn í færi. Hvað gerir hann? Er hann lengi að þessu? Atli Guðnason með skot en beint í fangið á Haraldi Björnssyni. Hann Flóki var heppinn hérna að fá leikmann nei fá boltann fylgið aftur frá leikmanni Stjörnunnar en ég tók eftir því að Atli það var alveg augljóst að Atli var að fara að senda boltann í gegn og hreyfingin hjá Flóka var engin. Nei. Nú líður mér eins og ég sé að leggja flóka í einhelti Nei. en ég hefði vilja sjá hreyfingu þarna meira afgerandi hreyfingu og sýna svolítið alla hvort hann vilji fá hann í fætur eða hvort hann vilji fá hann í gegn og það var einhvern veginn hvorugt í gangi Tryggvi, þú átt að segja á orðum Akkurat, já, nei Hvað menn eiga að gera og af hverju að gera það og af hverju ekki Þarna sjáum við til dæmis hlaup frá Arna Már sýnir Brynjarið þarna hvert hann hefur á boltan en það reyndar þetta gekk ekki upp í þetta skyti Þannig kemur Jói aftur inn á og grindvíkingurinn knáði farin út af Já, Jói fekk stutta hvíld Já Þeir eru svolítið í þessu Það að gera hérna, þegar þetta leifilegt að gera þetta Já, þetta bara þannig máttu við talað þetta líka Tá í bringu segja menn Þetta eitthvað nýtt Það sangað nýstu reglum þá verð skulda það gult spjald Já, það bara málið Tá í bringu Þarna flott pressa hjá F-angum Tóti Dullur að vanda Þarna á Þarna vil ég sjá hérna Viktor Bindinsson nummer 6 Já, já, hann auðvitað ungur og óreindur en þarna hefði vilja sjá F-ang að fara í sókn staðan fyrir að spila honum heim Þegar menn vinna boltan svona inn á miðinni og liðið sem að tapa boltanum ekki í balans þá verða menn að refsa Nákvæmlega. Og það voru hlaup til staðar en hann var kannski ekki bara með kjark í sér drengurinn til þess að koma með hann í gegn Come on.
Ilmasinni. Það er Arnar þessu, nei, hann er þessu ekki. Dagur að gera þetta flókið þarna, þannig að hann bara, þannig að hann spila honum heim. Já, Jói baráttunni þetta. En Hafþór, Jói bara heldur áfram já, og þetta, þetta vel gert hjá Jóhanni Lagsdal. Arna Már, Hafþór, sendi guður fyrir. Új, skalli þarna. Frá Ævar Inga Jóhannssyni. Já, framhjá. Flott sending hjá Herði og Ævar er hérna. Gerir vel að koma sér fram fyrir varnamann að fanga. Heldur betur. Þrastar, nú þarf boltinn að komast út strax aðeins og hægt hérna hjá þeim gerir það verkum að stjörnum en geta komið sér í stöður Akkurat Nei koma stjórnumenn Ævar Ingi Hafþór Ægir sendi guðna fyrir og Beggi við skallar þetta frá Hörður Árnason heitir hann Já, segið það, Hörður Árnason Liggur hérna á einfangunum Hilmar hann með skalla, þá kemur Hér tækifæri, 1, 2, 3, 4, 5, 6 á móti 5 Tóti mér Flott sending Brot Já, já Þetta er bara pjúra brot og þetta er svolítið nálagt og já, þá kemur Beggi hérna kókraustur með boltan Heldur boltanum Það spurning er Þetta er nú bæði fyrir réttvættan og örfættan stilla þessu upp og sjá Kristján Flóki mættu líka og hér í slegist boltan en Beggi það eru ólíklegustu menn fyrst manni Flóki takandi spilnur hér en Beggi Tóti herða aðeins til baka þetta er náttúrulega tölvirt nær en hefur verið áður og hérna kannski erfitt að setja hann yfir veggin og í þarna nýmyndir þarna myndi ég vilja sjá bara högg í markmannshornið og
kemur Bergsson Ólason. Voi! Þetta yfir eða bara varið frá Halla. Já, þetta vel varið Halla. Kemur hérna á 80. og 1. mínútu. Halli búinn að sína libra takti í þessum leik. Markvörður. Já, engin spurning, hann er búinn að verja vel. Varði hérna gott færi hjá Tóta áðan. Kemur Böddi með aukaspyrnu beint í Halla og Halli fljótur að koma boltanum fram. Kemur með ristaspyrnu hérna. Flott sending fram. Alveg glæsileg. Fljótur að koma honum í leik. Hára. Og hvað, þetta var ekki fjarilagi, var það ekki Arnar Már Björgvinsson sem átti þetta. Vel gert hjá Ævar Inga. Já, vel gert hjá Halli sem að byrjar þess að sótt, nú kemur hún strax í leik og hnýtnuðum sending á Ævar sem gerir vel. Það eru þessar ristarspinnur, eða menn eru hafa tök á því sem markmenn, þá geta þær verið ans í drjúg hjálp fram á við og í svona sókn eins og þessa. Það bara skilir það að markmenn í fótbolta þetta kunni að sparka. Það var Jói baráttunni hérna við Kristján Flóka. Vel getur Flóka, þá voru Viktor hérna í baráttunni og allir Gunna, nei þá koma stjörnumenn. Óttabjarni. Já, það fer að síða á seinni hlutan hérna. Hver eru 8 mínútur eftir og... Það náttúrulega hjá F-fáingum í þessum leik, þá útlendingarnir eru í fríi. Fyrir utan náttúrulega Steve Lennon. Dumbia, Jonathan Hendricks og Sam Hjússon. Hvað er spurningum, það er ekki búið að vera að ræða það svolítið tryggvið með stöðu hans hjá FH, Sam Hjússon. Jó, nú bara þekki ég það ekki alveg, hvað þessi samnings... Nei. Hann er svona, já, í sumar var hann notaði mikið sem kantmaður og að mínu viti er hann engin kantmaður. Hann er miðjubuff, hann líka svolítið meittur, þannig að hann svona... Hver hérna kemur... leikmaður númer 19 Atli Gretason kemur inn á fyrir Þórarinn Inga. Já. Þórarinn Inga átti besta færi leiksins og hefði átti að gera betur. Ég fór yfir að með honum inn í hálfleika. Já, við litla hrifningu stjörnumanna. Það er aldrei sniðugt að skjóta beint á markmanninn. Ég hefði viljað sjá hann snúa hann fram hjá alla sem kom á móti honum og setja hann inn í nærhornið. Er ekki hvernig með ykkur eiga minn hittist ekki alltaf reglulega svona, geti ekki farið yfir þessu hluti? Tóti bara svo vitlaus mann, þú segir þetta margóft. En í alvöru hittist þið? já, sjálfsög. Sjálf. Tryggvi Guðmundsson, 500 eftir. Já, nú kemur enn eitt hornið hjá Arnari, það er vonandi að hann hérna komið þessi nú á kollinn á sínum mönnum og sé ekki með hann svona nálægt markinu sem hann hefur gert fram að þessu. Já, skulum við sjá hvað Atti gerir. Hann kemur með aðeins utar og Vignir kýlir þetta. Þessi var betri, hann þetta reyndi meira á Vignir þarna. Já. Þá var það leikmaður númer 19 sem var að koma inn á Atli Gretarsson. Og það er innkast sem að FH fær, númer 13 er Ingvar Ásbjörn Ingvason. Við vorum að ekki alveg með þetta á hreinu hérna því að við vorum búin að skráa önnu númer hérna. Þetta er komið núna. Og það er stjartan sem á þennan bolta. Já, við mistum boltan hérna, klaufalega FH-ingar.
Já, við fengum hérna flottan fyrirháleik að mínu mati þó markalaus hafi verið. Það voru færi á báða bóga og mikið traði, mikið tempó og barátta en svona seinni hálfleikur. Það hefur dala aðeins sem kannski eðlilegt þegar ný nöfn og ný andlit er að detta inn og það kannski ekki sama reynsla og sömu gæðin. En þetta er auðvitað leikirnir fyrir þessa ungu efnilegu stráka til að láta ljósið skína. Halla, kiksar Halli. Já, einhverju vesinni hann með vinstri. Það er gaman að þessu. En talandu það, Bós byggarinn 2016. Við verðum næst með beina útsetningu á sunnudaginn klukkan 18 þegar að Víkingur og Breiðabliks eigast við í Sound Sport riðlinum. Sáleikur í Egilshöllinni og við verðum síðan aftur á ferðinni eftir viku hér í Kórnum þegar að Nei, afsakið, við verðum ekkert eftir viku, við verðum laugardaginn 3. desember, þá verðum við í Egilshöllinni þar sem að KR og FH eigast við klukkan 17 og það beint hjá okkur líka Halli aftur með langan bolta fram Ég hrifin að þessu Halla þetta rakkurnin sem ég vil hafa koma boltanum strax í leik og reyna, ekki vera með þetta guð reyna refsa Ég á móti því Búið að flöta rangstöðu. Það eru tvær mínútur eftir af þessum leik. Já, og þrátt fyrir margar skiptingar, þá held ég að sé nú ekki miklu bætt við, þar sem að þetta voru svo kallar handbóltaskiptingar hér, allflestar. Nákvæmlega, þá var að Bergsveinn Ólafsson með boltan. Gefur hér á góðu sendík og meðinni Flóki. Já, þetta var nú ekki honum að kenna þarna. Stjörnum menn mörðist vel og komist fyrir þessu sendingu í hrafa. Koma stjörnum menn. Bergsveinn Ólafsson. Já, Tryggvi, tveir leikir búnir í Bóðsbikarnum og lítur út fyrir þetta sé bara jafntefli. Já, já, menn að skipta með sér stigum hérna. Já, Þór. Það koma í fókar. Já, þetta er ómikið þvert. Já. Þannig vil ég bara, menn, það engin pressa á miðjumannum og hann á hann bara koma og reyna að skapa 2-1 eða 3-2, hvað þetta heitir. Allavega hann lítið eftir og það vantar að fara í sókn. Hafþór Þrastason. Bergsveinn Ólafsson. Sendingu hérna yfir á Bekka ætlu Bötta en þetta sett í Vigni bara fýtt dagur Tryggvi hjá Vigni í markinu. Já, lítið að gera. En hér flautar Þorvaldur Árnason til leiksloka stjarna í leik FH Stjörnunar. Hann fór 0-0. Tryggvi bara svona á örfáum sekundum eitthvað sem við vilt segja þennan leik.
Nei, bara flottur fyrirháleikur þar sem að við erum svona með nokkurn veginn sterkustu liðin hjá báðum liðum, auðvitað vantar eitthvað en svona flottur fyrirháleikur, gott tempo og fín færi og gott spil en svo svona með skiptingum eðlilega þá svona róast þetta og já, þetta var nú kannski ekki upp á marga fiska hérna síðustu 15-20 mínúnar en hérna engu sigur gaman að sjá að íslenski boltinn sé farin af stað aftur. En við verum aftur á sunnudaginn í Bóstbikarnum. Ég segi bara þanga til. Verið bless!